Esser vid il telefonin, scriver cun collegas, s'informar egl internet. Jetzt è tot normal da duvrar differentas apps. Snapchat, WhatsApp, YouTube, WhatsApp, WhatsApp, Snapchat, Instagram ed WhatsApp. Cun far in clic, parter in post ni dar in like dattas ti automaticamain vinavon informaziuns. Ils canals da social media san tge che plai ed enconuschen aschia tes interess. E quellas datas vegnan arcunadas. Per che las reits socialas, mo er firmas ni uniuns sappien buc semplamein far tge ch'ellas veglian cun tias datas, datti oz in niev reglament che protegia quellas. Ja, che weiß oder nie cool. Per piuttost giovna glieud è forsa un bun betg che chi la sinomra van scu anturn oder uscheia. I vas belligi schi bler da quei. Ma i cattos i è be schlet perché chi i dà der pitschens chi san forsa betg anc eir enturn mengia bun cun quei. Sche las datas vegnan protegidas meglier, lu ei quei segir ina buna caussa. Mo ils paucs da nus legian atras igl entir reglament, also las AGBs. I dat denton entgins puncts impurtonts ch'ein novs. Per exempel astgan firmas mo pli dumandar suenter informaziuns che drovan propi. Also astga ina app che muossa l'aura buc haver access sin tes contacts. Allas firmas ston exact far clar tge ch'ellas san sur da tai e ti astgas pretender che tias datas vegnan stizzadas. Las datas da persunas astgan denton pér vegnir arcunadas naven d'ina vegliadetgna da sedisch onns. Aschia ha per exempel era WhatsApp alzau la vegliadetgna da duvrar la app da tredisch sin sedisch onns. Ins sto semplamein confermar ch'ins seigi sedisch. Mo ina pli stretga controlla datti buc. Yeah, be propi semidons, che ch'ins oz ina novità, ch'ins po be durar ni uscheia. Meis geniturs han sesez per WhatsApp, perché chi sa d'egna scriver ad els, schi vain net ün problem ni uschi, schi va pers üna posta ni uschi. Io avevo tanti sun sedesch. Also ich sun in emprem la missora, chi ha 18, ma domando chi chi sei e si vuol dire ella aveva già fatg sedesch e di in ed ebba. Sche ei bun ed allora vai che ir fatg. Ie cret tots chi douran quei ed allora ei be schino, pensi ussa. Ja, also la mia mamma era là cura chi va domando chi è la missora ed ella di che è schon bun. Andrea la, la mia mamma sa er che chi faccio sche tar WhatsApp chi faccio be co. Roba chi vess be da far ni uschè also ja. Igl ei aschia che persunas oz sedisch duein buc pli duvrar WhatsApp. Mo propi scumandar va ei buc. Oravontut sch'ins ha la lubientscha dils geniturs. Igl impurtont ei denton buc mo da haver quella lubientscha, mobein da haver sez sut controlla tge ch'ins scriva, termetta, parta e fa il liken.